Ног азы къӕсӕрыл Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг бӕрӕг кӕны афӕдзы кӕроны хатдзӕгтӕ республикӕйы районты. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ кӕны бынӕттон цӕрджытӕн. Уымӕй уӕлдай ма алы къабазы кусджыты хорзӕхджын кӕны. Битарты Вячеслав ныридӕгӕн уыд республикӕйы ӕртӕ районы. Абон абалц кодта Мӕздӕджы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕм. Мӕздӕджы администрацийы уӕнгтимӕ сарӕзта ӕмбырд. Уый фӕстӕ ног азы арфӕтӕ ракодта сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Фыццаджыдӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг сӕрмагонд ӕмбырды министрадты ӕмӕ районты администрацийы минӕвӕрттимӕ сбӕрӕг кодта афӕдзы хатдзӕгтӕ. Мӕздӕг 2018 азы хъӕздыг уыд вазыгджын цаутӕй. Ӕнӕхъӕн аз ацы районмӕ уыд уӕлдай цӕстдард. Кусӕг балцты Битарты Вячеслав фӕнд кӕны мӕй иу хатт аразын. Абоны фембӕлд ӕрныхас кодтой ӕнӕхъӕн аз цы бакуыстой, уый тыххӕй. Социалон арӕзтады объекттӕй ацы аз кӕцытӕ не срӕвдз сты, уыдоны тыххӕй ӕрдзырдтой. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта фарстатӕ цыбыр рӕстӕгмӕ куыд аиварс кӕной, уый. Это в середине года обсуждали. С тех пор, что нельзя было вопрос решить? А? Почему никто вопрос не поставил о том, чтобы включили в РАИП? Бюджет вчера приняли на парламенте. А почему не включили туда? Ну, мы проводим совещание, поручение пишем и потом хороним. Продлите им срок, продлите им срок до 10 числа. 10 числа мне дайте информацию. Какие вам выходные? Вот на выходные соберитесь, совещание проведите и дайте мне решение вопроса. Раз в рабочие дни не можете работать, то в выходные давайте. Давайте 10 числа, чтобы у меня был ответ на вопрос. И дорожная карта по решению вопроса. Ӕрдзырдтой ма районы райрӕзтыл дӕр. Битарты Вячеслав бафиппайдта, ӕвӕстиатӕй цы хъуыддӕгтыл бакусын хъӕуы, уыдоныл. Фидӕн аз Мӕздӕджы районӕн радих кӕндзысты иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Сӕрмагонд кусӕг къорд сбӕрӕг кӕндзӕн фӕрӕзтӕ цӕуыл хардз кӕндзысты, уый. Абон республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ ракодта районы алыхуызон къабӕзты кусджытӕн. Получить награду с рук главы Республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй лӕвар кӕй райстон, уымӕй тынг сӕрыстыр дӕн. Мӕн фӕнды Цӕгат Ирыстоны райрӕзтыл кусын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ адӕммӕ уа иудзинад, нӕ фӕсивӕд Ирыстоны кад бӕрзонд куыд кӕной. Битарты Вячеславы ӕрбацыд уӕлдай ӕхсызгон уыд сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнджытӕн. Ам цӕры 16 сабийы. Уыдон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. У каждого из вас есть мечта, уверен в этом. Хочу вам пожелать, чтобы мечта в новом году у каждого сбылась. Ӕрӕфы районы алы къабӕзты чи кусы, уыцы кусджытӕн ракодтой арфӕйы ныхӕстӕ. Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта 10 адӕймаджы. Ацы ран сӕмбырд стӕм ӕмӕ ам нӕ хатдзӕгтӕ кӕнӕм нӕ куыстӕн. Ӕз куыд ахицӕн и, цы бакуыстам, уыдӕттӕ. Стӕй ног пълантӕ дӕр ӕвӕрӕм 2010 азы. Мӕ уыцы пълантӕ дӕр сты адӕмы хорзӕхӕн хорздзинӕдтӕ, арӕзтӕдтӕ нӕм уыдзӕни ӕмӕ сӕ иунӕг кадджын Хуыцау нын сӕ дзӕбӕхӕй нӕ къухы бафтын кӕнӕд. Зӕгъын мӕ фӕнды, ӕппӕты разӕй мӕнӕ абон нӕм уыди уазӕгуаты Битарты Вячеслав ӕмӕ мӕнӕ ацы ран радта хӕрзиуджытӕ радта, хуыздӕр чи бакуыста, алы куысты къӕпхӕнты уыдонӕн радта хӕрзиуджытӕ. Мӕ йын бузныг зӕгъӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ма суазӕг кодтой Кировы районы дӕр. Ам Битарты Вячеслав фӕбӕрӕг кодта хуыздӕр кусджыты. Схорзӕхджын сӕ кодта кадджын лӕвӕрттӕй. Ахуырад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусджыты нӕмттӕ райстой дыууӕ адӕймаджы. Бирӕтӕ та райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ. Гогаты Марат, Уазиты Зӕлинӕ, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.